Jadi nyoe ulôn tuan neuk tanyong, pakon gata hana taéh, asai malam hantom pernah taéh, peue seubab, peue alasan? Jadi meunoe Cut Bul, ilôn asai ka malam, asai kuéh sidroe, kupikeran meurawon-rawon, hana kuteupeue kupike. Karena hana linto sajan, asai ka malam keuneuk éh sijuek lam asoe, hana kuteusoe uem, tinga kulée keunoe, tinga kulée keudeh, hana meuho-meuho ju kupike, lumpo-lumpo hana mangat. Jadi kiban man solusi? Solusi jih mudah that Cut Bul, neumita ilôn saboh linto barô Cut Bul, peulom lagée nyoe musém, kok susah ku hana linto barô. Nyan kan peukara aéb manusia. Dah ju Cut Bul, cukôp brat susah. Kok peulom ka umu 25 thon, hok nyang kujak itanyong, "Hai, pajan hinan sagoe nyan? Hai, pajan hinan sagoe nyan?" Kok susah kok ju Cut Bul, hok nyang kujak keuh nyan meupikiran. Oh, malam ka cula tingat, ku hana meuho-ho, kukalon gob ija ngon suami ilôn pih brôb ie mata, brôb ie mata. Dumnan brat seudeh ku Cut Bul hai, neutulông lôn kali nyoe Cut Bul hai, neutulông ku mita jodoh. Ada hana nyang muda nyang tuha pih jeuet, ada hana nyang lajang nyang duda pih jeuet Cut Bul. Nyang kali nyoe beuna linto barô. Hai lé lagée nyoe Cut Bul, hai sabe lam keuadaan hana teungeut lôn. Kiban lé nyoe Cut Bul. Na solusi bak droeneuh Cut Bul? Jeuet rakan nyang meunan, ternyata nyan solusi jih. Oke, oke, segera kita akan open Take Me Out kembali. Jangan sampai anda open BO aja. Yang penting linto di depan mata segera kita cari, oke?